Loite ho, tuni nikhon jong lungset umtah thusim khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, numei chapang khat nu hi, kho jong amu thei pon, kho jong aja thei pon. Anu hin pasal khat ni sum ana bat in, ahile, asum bat ape masanga chun athi tan. Asum batna pa chun, asum le muna dinga chun, achanu chu, acha bangin acting ahin bolin, ahin kisinpi in ahi. Athusim hi lungset aumin, ajona chan gei ana ngai le chun, namitlhi longdoh jeng ding ahi. Chule, amani jong pacha banga ipi ti hinkho ahin man hon em, ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. A film min hi My Lovely Angel, 2021 a chun release ana kibol in ahi. Movie kipan a hin, pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Jay ahin. Jay hi event manager khat chu ahin. A team member hi mi li ahin, chule, amaho hin office anei pouvin, agari hi office ahi jengin. Hiche nikho a chun mun khat a che ding ati tauvin ahile, numei li ho lah a chun thum bou ahung tauvin, khat chu ahung tapon ahile, Jay chu alung ahangin, hiche nu hi hoiya hung thidoh ahitam, tuchan chan a hung lou atin, aphun aphun jengin. Hiche numei thum ho jong chun dum ahin chep kit tauvin ahile, Jay jong chu alung ahangin, apam langa chep dingin asol tan ahile, khat thong potdoh in, apam langa chun aga chep tauvin ahi. Numei khat nu ahung lou lai jeh chun, Jay chu aphun phun jengin ahile, chupet don tah chun, phone call khat hi ahung tan. Ama jong chun aven ahile, angahlel nu ahi phat na chun, phone chu aga pick in, thildang seilou a chun, hoiya nahung thi den hitam, ipi nahin bol den ham, hoiya na um ham tin, adong pai in ahile, ama ana hipon, numei chom hi anei hih in, ahipoi, alou in in hung temin tin ahin kou tan ahile, ama jong lungdong tah chun a team ho chu toh lou in mun chun ache tauvin ahile, hiche angahlel lel nu, aphunpipi nu chu athi ana hitan ahi. Hichea nurse nu chun Jay koma chun, amanu hi CCTV camera a kimu dan u chun, lampia ache che pet na hitia lhu a thi jeng ahi tin aseipeh in, a insung miho phone abol a akou dinga chun aseitan ahile, Jay jong chun hiche nu phone chu ala in, a contact chu ave tan ahile, a insung mi di dan jong chu a number chu aumpon. Chujongle hiche nu chun advance a Jay koma hi sum ijat ham ana lah chu ahin, Jay in jong agel in ahile, hiche nu in sum eilahpeh chu ama athi ta ahile kon eisah ding hitam atin, phat chomkhat jou chun ama jong hiche nupinu te in lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, a in mun chu aga lhung tan, kot jong hi akihongsan ana um in ahile, ama jong chun kangcha chan ahong in hiti chun alut tan ahile, a insung jong chu achap lha jengin, ama jong chun sum hoiyin akoi jeng dem atin sum akoina ding chu ahin hol tan ahile, hiche pet don tah chun chapang khat hi bathroom a konin ahung potdoh in, table chunga bread kikoi chu akilah in, mun khat a chun akitungin ane tan ahi. Hiche chapang nu amu phat na chun alung adong lheh jengin ahi, ajeh chu ahet khah lou mi insunga lutna imacha jong aseilou thipbeh cha aum jeh chu ahin. Jay jong chu insung chun akimai lele in, hiti chun agelgel tan ahile, hiche chapang nu hi hiche nupinu cha ding chun ahin gel in, ama jong chun chapang nu koma chun, Boi, nanu in sum hoiya akoi ji ham tin adong tan ahile, chapang nu chun hou ding jong atipon, ama lang jong avepon, hiti chun adonda jengin ahi. Hitia chapang nu in adon lou jeh chun, Jay jong chun akhut na chun hai atin ahinlah ahoupi dehpon. Ahoupi lou mongmong phat na chun akomin ache in akhut chu avaivel jengin ahinlah chapang nu chun hole phale jong atipon, hiche phat chun Jay jong chu alung ahangin apam langin apotdoh in, nupinu phone chu ave tan ahile, ajipa number chu ahin mu tan, aman jong phone abol in ahile, ajipa chun, Sotna kakikhen hon ahitai, nangin kivettup in lang, aban hin call kit tahen, neihin hetsah tahih in tin ahin seitan ahile, Jay jong chu alungdonna bana chun alung adong cheh in, ama jong pam lang pot talou a chun, insung a chun alut kit in, dum akilah doh in athut tan ahile, chapang nu in dum nam ajah phat na chun apam langin ahung potdoh in, tol chu ahin beng tan ahile, Jay jong chun tol chu aga beng in ahile, chapang nu jong chu me siusiu a chun Jay kom lang chun ache in aga kol in, amu asip peh in hiti chun akap tan ahi. Hiche pet don tah chun a inkot chu ahung kikiu tan ahile, chapang nu jong akap jeh chun Jay chun thip nante atin, amu chu asip peh tan ahile, chapang nu chun akhut ahin pepeh in ahile, na asa behseh jengin ama chu ahung pengin, hiti chun apotdoh in kot chu aga hong tan ahile, koidang hilou, hiche lai in neinu chu ana hitan ahi. In neinu chun Jay chu chapang nu apa ahisah chu ahin, insung alut in lunghang tah chun, Ipi mihem nahi a nacha jong navet jou lou ham? Ipi dinga najinu nakikhenpi ham? Najinu hoiya che ham? Iti teng hung kile ding ham? Hiche lai in mun hi contract a kilah ahi, lhakit teng kichai ding ahitan. Lhakit na kona rent a napeh tho diu angaitai atin aseitan ahile, in neinu in asei jouse chu Jay chun henge henge tin anoppeh in, Jay in jong in neinu koma chun, kajinu athi tah jeh a hiche lai muna hung kahi in, amonga, kajinu chun advance a contract a chu sum ana peh kha em tin adong tan ahile, inneinu jong chun, henge, $7000 apeh e tin asei tan ahile, Jay in hiche ajah phat na chun, khatnu in sum abat apeh lou toh ahile, hichu kinunglah hen lang hile pha inte atin, inneinu koma chun, hiche lai in a hi kachen lou ding ahitan, hiche kajinu in advance a sum peh chu agana thei bangin neihin ngaito peh in tin asei tan ahi. Inneinu potdoh jou a chun, Jay jong insunga chun akileu vel jeng tan ahile, mun khat na chun, hiche contract a sum ana pehna form chu ahin mu tan. Hiche amu phat na chun ama jong inlangin ache tan. Ama jong aumna rent man hi apeh louna asot thim tah jeh chun, alutsah nom tapouvin ahile, chapangnu umna langa chun akile kit tan ahi. Jay jong hichea alunggel a hin, nupi athinu in sum abat chu, hichea inneinu in advance a ana kipesa ahin lepeh tokah sea, hiche lai muna chapangnu pa a um ding ahin akigel in ahi. Jay jong insung alutna chun, akengkoh chu kot koma chun asut tan ahile, chapangnu jong aumna muna kon chun ahung potdoh in, hitichun kengkoh chu agamai lele tan ahile, anu kengkoh toh kilou asah lou phat na chun, aman jong gucha khat tou hi insunga hung lut in ahinte atin, hitichun ajam phei in, table chunga bread um chu akilah in, akisel jina muna chun akitungin ane tan ahi. Jay in jong chapangnu chu ave in ahile, khomu lou ahi dan chu ahin he tan, alungset lheh jengin, chapangnu koma chun, Boi, napa kahung taiye, nin ve in atin, aga kou tan ahile, chapangnu chun don ding jong atipon, kihei jong akihei pon ahile, Jay in hichea chun ana ngong ahi dan jong chu ahin hechen tan ahi. Jay in hiche lai inneinu a kona $7000 mu ding chu adei ahin, ahinla chapangnu dona kisinsah pi ding hi angapcha pon ahi. Phat chomkhat jou ahin, aloi numei thum ho koma chun, chapang iti bola hile kipah ham tin adong tan ahile, aloi ho jong chun, chapang chu adudu neh tuitui inehsah a, adeidei kichepna thei ho ichohpeh ahile akipah uvin, ngap jong eingap sung uve. I ati a le nang single nahi a chu chu neidoh ham tin adong le kit tauvin ahile, Jay jong chun, e, kamo doh doh nahi bou e tin asei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jay in jong chao achoh in inlang hi akile tan, in alhun ahin bati in akoi in, chapangnu masanga chun atung tan ahile, chapangnu in jong anam ajah phat na chun, me siuseu hin ahung potdoh in, chao chu akimaidoh in, akhut in aham in khatvei aneh in, tol in akoi lha kit in, ache phei in, table chunga bread um chu akilah in, atou jina mun chun akitung in, ane tan ahile, Jay chu alung ahang in, hiche bread vang hi akipaimang peh lou ahile, phalou ding ahi atin, bread chu apaimang peh tan. Phat chomkhat jou ahin, kot koma kengkoh akoi ji chu aladoh in, imacha akoi tapon ahile, chapangnu jong chu ache in, kengkoh chu agamai lele tan ahile, kengkoh khatcha amai phah lou phat na chun, tua vang hi koimacha aum tapoi e tin, kipah tah chun alhai phei in, a bread umna table chung chu aga mai tan ahile, bread khatcha ana um tapon. Hitia khatcha amai khah lou phat na chun, chapangnu jong chu alung adong in ahung pengtho jing tan ahile, Jay in jong ama neh dinga chao tamtah pi achohpeh chu achoi in ape tan ahile, chapangnu chun ahin subu tan. Hitia ahin subu phat na chun Jay jong chu alung ahang in, man tamtah tah kichohpeh a asubu ve ta atin, chapangnun jong bread amai khah lou phat na chun alunggel anom tapon, hitichun lunggel nommo tah in bread aneh jina mun a chun akitung tan ahile, Jay in jong ave in ahile, hiche chapangnu hi aneo a kona bread na ahin vah u dan hi, thildang hi anehsah khah lou u dan hi atin, aman jong bread adu dan amu phat na chun alungse behseh jeng in bazar lang in ache in, hitichun bread tamthim tah hi ahin chohpeh in, ama ding hin chao ahin kichoh kit in, in ahung lhun hin ape tan ahile, chapangnu jong chu akipah lheh jeng in neh ding hi ati tan. Jay jong chun achao kichoh chu aga ne go tan ahile, anam chu chapangnu chun ahin ja kit tan, hitichun a bread chohpeh chu apai lheh in, ama dinga chao akichoh chu chapangnu chun akhut nina ham in ahung neh chai peh tan ahile, chapa a kahe, bread adu ham kitia sum leu leu a kichohpeh a tua, bread ne lou a kachao sese ihung neh chai peh ve ta tin, chapangnu chun nangong khomu lou ahi jeh chun ipi asei jongle aja pon, chapangnun jong chao chu kipah tah in aboncha chun aneh chai peh in, aneh chai chai chun washroom in khut sop ding in ache in, hitichun sabon akinu in washroom sunga chun ahung kichem den tan ahi. Chapangnu jong akipah val jeh a chun sabon phon chu bathroom sung ahi a, kot ho jong chun anu dim jing tan ahile, Jay in hiche aga mudoh phat na chun, ama in ahe lou a le ahe ding dang umlou chu ahin, akingaise lheh jeng in chapangnu koma chun, hei ha, nanu in nangnu hi iti lom lom nahin sin hitai mo atin, chapangnu nungsang he ding chu akikhoto lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jou a chun, Jay in jong in pam langa in neinu le numei khat le ni chu ahin mu tan. Amaho loi chun in asuhtheng jiu chu ahin, Jay jong chun phone call aga bol in, keiho in neihung suhtheng peh vah diu ham, kapohdoh vah na ding aume tin asei tan ahile, Inneinu tho jong chu anom uvin, ama jong inneinu tho ahung hung uva chun, ahung jamdoh tho tan ahile, aphone chu ahin kihei kit in, in lang chun akile kit tan ahile, inneinu chun, na phone call kabol ahile, in mama in anom e atin, amahon jong insung chu ahin sutheng pan tauvin, inneinu chun Jay koma chun, nachanu hi sil in sutheng in ati tan ahile, Jay chun akijah khel in, iti nang kasil leng thei ding ham, iti kasil thei ding ham atin ahile, inneinu chun, kei neisil in kati lou chu, nachanu sil in sutheng in kati chu atin ahile, Jay jong chun, e, kachanu min hi Mary ahi ahin ti kit in ahile, inneinu jong chun, nachanu min jong nahet lou lai ham, nachanu min kadoh nakihisah ham, nachanu hi bathroom in puiyin lang sutheng in sil in kati bou chu atin ahile, Jay jong chun chapangnu sil ding dan chu ahethem thei pon. Amasa ama khatvei ape ahi jeh chun, kisil hen lang hile hoilai lai ham hi eipe pi ding hi atin akichat chutoh, chapang ma asil khah lou jeh chun alung aboi lheh jengin. Hitichun aman jong anu ponve chu alah in ape tan ahile, chapangnu jong chun anu ponve chu akilah in aga anah tan ahile, chapangnu hin anu nam hi ahet chu ahin, anu nam a kona chun aumna mun a kon chun ahung potdoh in, hitichun bathroom langin alut in, Jay chun aga sil pat ding dan chu ahethem thei pon, akhut chu akhoipeh lele in ahile, inneinu chu ahung lut in atungtun tah chu abeh apeh in, lunghang tah chun, chapang anei dan bou nahe un, asinsah dan, asil dan jong nahepoi, phat ichan chu kon dalha in ati ham atin, ama chun chapangnu chu asil in, asil dan chu akivetdoh sah in ahil tan ahi. Amahon jong insung asuhtheng jou uva chun akile tauvin, jan hin amani jong akicholdo hin achom cheh hi angat lhon tan ahile, jan khang ahin hui le go akitho in, van aging in keh alheh in ahile, chapangnu in hicheho ajah lou vang a chun vibration jeh chun ati ajah in hitichun Jay koma chun aga lum tan ahi. Hiche chapangnu min hi Mary ahin, jingkah hin Mary jong adammo tan, adammo phat na chun Jay in jong lou in a dingin apuiyin ajen tan ahi. Jay in chapangnu aumpi jeng vang ahin, anu in sum ana bat jeh a, inneinu in sum ahin sah le tengle, ahin peh tengle chapangnu hi dalhah thotho ding ati chu ahin ahi. Hitichun aman jong ache avana lam jouse ahin, Mary chu ahin kivoppi in, ahin puiyin, ahin sinsah tan ahile, chapangnu Mary in amasa tilai a chu ana pepe jeng chu ahin, ahinlah tu ahin, ahin ngap sung cheh cheh jeng tan. Jay hi ahin ngai cheh cheh in, hitichun Jay jong chun Mary chu alhasetna ding imacha abol pon, akipahna thei thei in hinkho hi ahin manpi in ahi. Nikhat hi Mary anu pon chu anamset val tah jeng jeh chun, Jay chun soplhah ding atin, Mary chu alahpeh got tan ahile, Mary chu anom mong mong tapon, hitichun aman jong akichupi in ahile, Mary chun akhut chu ahin pepeh kit tan ahi. Mary hin kho jong aja thei pon, mi jong amu thei pon, thil nam le mi akhoi le bou ahet them chu ahin. Jay jong chun agel in ahile, hitia hi aum sot na ahile ama dinga phalou ding ahi atin, hitichun school khat hin apui tan ahile, teacher nu in student ho ahil chu, Mary in kho amu thei lou, imacha ajah thei lou chu, ama dinga asuhsah umlou chu ahin. Ama jong chu alung adong in, hichepa hin hoilai khat tou a eipui lut hitam atin, asunga um chapang ho chu ahin sunoh phah gam tan ahile, Jay jong chun apet pet na chun ahin puidoh pai tan ahi. Amani jong ache che lhon in traffic point mun khat hin akinga lhon tan ahile, Jay chun akhut chu atuhsah pon, Mary vang chun asongkhol mong chu akituh in ahi. Mary in gari jong amu pon, chule gari git jong aja pon, hiche laiya adin jeng hi, Jay atahsan val jing jeh a um jeng chu ahin, Jay in jong Mary chu ave in ahile, hiche chapang hi kadalhah ahile, iti mong mong hinkho aman ding ham atin agel in ahile, alungsetna bana chun alungset cheh cheh jeng tan, hitichun akhut atuhsah lou chu akhut chu aladoh in atuhsah tan ahi. Hiche jou chun Jay in jong Abis te kichepna ho khat hi achoh in, chujongle ama dutah bread jong hi achoh peh in, in alhun lhon ahin, ama in jong papa ti beh a spelling a ahetna dinga chun ahil tan ahile, thil ajat jat akhut a gasei ding ho jong chu ahil in, aman jong bread achoh peh chu ape tan ahile, Mary jong chun kipah tah chun ane tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Mary anu phone a chun message khat hi ahung tan, aman jong ave tan ahile, company khat na kon ahi tan. Phat chomkhat jou ahin, hiche company ho chu a in mun uva chun ahung tauvin, hiche ho loi koma hi Mary anu chun loan a sum ana lah chu ahin, asah lou jeh chun amaho hin anei agou ho lahpeh dinga hung chu ahiuvin. Amaho jong chun, Jay koma chun, nang koi nahi ham atin ahile, Jay jong chun Mary apa a chun akisei tan ahile, hiche ho loi jong chun Jay a laptop ho kisan chu alahpeh tauvin ahi. Alangkhat a natohna event manager a jong chun ahin katlha tauvin ahile, aman jong ahet phat na chun alung adong in ache in, ipi dinga nei katlha u ham tin agadong tan ahile, a boss pa chun, na rent man bon kipe jou louva, hichea iti na natoh thei ding ham, Hichea na natoh hi numei hinkho jong nasuse e atin, hiti chun natong kit dinga chun ahin dei tapouvin ahile, Jae dinga hin seibe ding ima jong aum tapon, alunggel anommo lheh jengin ahi. Hiche nilhah a Jae alunggel anop lou jeh chun, in alhun a jong chun thipbeh chan Mary hetlou a chun alut paipai in, hiti chun a imu pai jengin ahile, Mary chun Jae hung ding chu anga nga jeng chu ahin, kho ajah lou, mi amu thei lou jeh chun, Jae thipbeh cha ahung chu ama chun ahepon, amupon, hiti chun kinem tah in kot panga chun Jae chu anga nga jengin ahi. Nilhah khat hi Jae in jong aloi khat hitoh ju adon lhon tan, akham behseh jeng lhonin ahung kina lhonin, Jae in jong aloipa chu voh kit in ahin voh in ahin dalha tan. Hichea hi ama hi alunggel nomlou ahitan, akoma ma sum aum talou jeh chun, hiti chun lunggel nommo tah in Mary anu phone chu ave tan ahile, message mun khat a chun tehsepi khat sum ana pe ahi dan chu ahin mudoh tan. Hiche amu phat chun aman jong, hiche nu kom chu kiche henlang, Mary in sum ape chu ga kile lah le atin, hiti chun lunggel ahin nei in aman jong, hiche nupinu chu ahet khah lou ahi jeh chun lim hin asopdoh in, thu jong asun in, a phone number jong ape in, hiche mu a nupinu he ho chun hiche phone number a hi phone abol uva, aumna mun aseipeh ding chun asei in, hiti chun aman jong lekha a ijat ham asop jou a chun, Mary chu gari in atousah in apui tan ahile, Mary jong a itia gari a tou khalou hiche nikho a tou chu nom asa lheh jengin, mun khat in akinga lhonin hiche lim ho chu aga tah lele tan, ahung kile tan ahile, gari a chun Mary chu ana um tapon, aga ve in ahile, akhel langa chun nupa khat koma hin ana kitung tan ahi. Jae in hiche amu phat na chun ama jong ache in akom uva chun aga kitung tan ahile, neh ding jong hi anehsah uvin, Jae in jong amani nupa koma chun, hiche lai muna hi toh ding um jeng lou ham tin adong tan ahile, tehsepu chun toh ding tama tam hi atin, natoh ding sese chu aseipeh in, hiti chun ama jong natong dingin umin na chu ahin tongin, chule aum lhonna ding room jong hi ape in, hiti chun aum lhon tan ahi. Jan ahung hitan, Jae jong suna na atoh jeh chun alel lheh jengin, hiti chun lhonga chun akijam in phone chu ason tan ahile, hiche pet don tah chun call ahung tan, aman jong aping in, phone a chun mi toh akihou tan ahile, hiche pet don tah chun Mary chun thil aneh ahin, athil neh chu akam in ahin sempeh tan ahile, Jae chun, che, ibola nanehsa kakam a nahin sem ham, hiti chun um hih in atin, aphone chu akichoi in, apam langin apotdoh tan ahile, Mary chun Jae chu akoma um nalai ahiseh in, nehsah kit ding atin akhut chu avaivel jengin ahinlah amu tapon. Hitia akhoi khah lou phat na chun lunggel nommo tah in aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amani jong gari a chun apotdoh kit lhon tan, lampi panga donkho watermelon ho chu Jae in amu phat na chun ahin ducha tan, akum lhah in, khat khat chun avit homin test abol in, alah a pum hoi pen chu Mary ding chun alopeh tan ahi. Hichea chu CCTV camera kifit chu ahin, ahinlah ama chun ahepha pon. Alopeh pa chu Mary ding chun achoi in, mun khat chun akitunpi in, akhepeh in Mary koma chun aneh dan chu ahil in, naneh a amu hi naset lhah ding ahi atin, anehsah tan ahile, Mary chun amu chu amai chun ahin setkhum tan ahile, Jae jong chun aga neh in amu chu Mary chu asetkhum in akidai lhon tan ahi. Amanin jong hiche aneh achai lhon phat na chun, Jae in jong Mary chu akhut na chun watermelon min chu asun in ahil tan ahile, Mary jong chun ahet tan, akhut na chun asun tan ahile, hitia asut thei jeh a chun, Jae jong chu akipah lheh jengin, meilhei sisel a chun kipah tah in, nathem val jenge boi tin apahcha in ahi. Hiche pet don tah chun nungah melhoi tah khat hi ahung in, hiche nu hi, hiche lai hon lei neinu chu ahitan, hiche nu chun CCTV camera boncha amu soh kei chu ahin, Jae kom chun asei tan ahile, Jae chun, ahipoi, Mary in aduchat val jeh a khat kalopeh a kanehsah ahi, nei ngaidam in atin ahile, hon lei neinu chun, khat seh seh ahile, kangaidam thei ding ahin, ahinlah, ve in atin, tamtah pi asuh hom a test abol dan ho chu asei tan, avetsah tan ahile, Jae jong chun sei ding imacha ahe tapon, hon lei neinu chun, tunin khutin le na neitoh peh in, na natoh lou ahile police ho koma kaseidoh ding nahi tin asei tan ahile, Jae jong chun lampi dang ahepon, hiti chun na ahin toh peh in, na atoh peh jou a chun gari sungin aum lhon tan ahile, go ahung ju tan. Hitia go ju a chun, Mary in Jae koma chun, apam langa potdoh a go thoh ding atin, atem tan ahile, Jae in Mary koma chun, napotdoh a go nathoh a le nadammo thei e tin anoppi tapon ahile, Mary chu alunggel anommo lheh jengin, hitia lunggel nommo tah a um amu phat na chun, Jae jong chun raincoat avonsah in, hiti chun go lah chun apotdoh pi tan ahi. Apam lang agei lhon a chun, Mary jong chu atha anom lheh jengin, hiti chun go lah chun chomkhat ahung kichem lhon in, chujongle leingan ho jong hi Mary chun akiloh khom in, gari sunga alut lhon a chun Mary chun toy hi asem tan ahile, Jae jong chun ave in ahile, toy lim asemdoh jeh chun akipahpi lheh jengin, Mary in jong amu thei lou vang a chun hiche toy chu akhut a akhoi ahile asemdoh ahi jeh chun akipah lheh jengin ahi. Hiche ni jan a chun, hiche honlei neinu apa chun an ne dingin ahin kou tan, amani jong ache lhonin, an ahin ne tauvin ahile. Hitia an aneh pet uva chun Mary chun akama umsa chu Jay chu ahin pe tan ahile. Jay in, "Che, ipi nabol ham?" atin ahile. Hiche in neipa chun Jay koma chun, "Achapa banga nagel hi chu," atin ahile. Jay chun, "Ipi ti dan a em?" atin ahile. In neipa chun Jay koma chun, vacha ho hu vel a chun, anou anei teng le apinu khun achate agilkel adangchah louna dinga, mun gamla tah tah a, a-an ding akama agape tho a, apeh ji khu, alungset angailut jeh a hitia abol ahin, ama in jong nang nalungset nangailut jeh a hitia chu abol ahi tin asei tan ahile. Jay jong chun aga agel in, Mary dinga kei bon imacha kihilou a ipi bol a, hiti tah a eingap sunga, eingailutna eilungset jeng hitem tin agel in, jan hin amani jong agari hon a chun akicholdo lhonin, Mary a imut pet na chun akhut chu achul peh in, apa banga agel dan thu chu agel in, jan a imu thei tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, Jay in jong, Mary anu in sum ana peh nu chu, Mary dinga, a insung mi jong hilou, akinaipi jong hilou, sum apeh jou a chu hoilang gei hitam ti kihe talou. Mary anu in sum ana peh chu ama in kile lah kit ding tia akinepna chu kolbulong akisoh tan ahi. Hitia akinepna kolbulong akisoh phat na chun alunggel anommo lheh jengin, jingkah a hin hiche lai in neipa chu mun khat na bel aga vet jap amu phat na chun, ama jong chun thil khat toto um inte atin, in neipa potdoh chun ama jong ache in vet ding ati tan ahile. Hiche pet don tah chun, hiche in neipa chanu chu ahung tan. Ama jong chun numeinu kom chun ache in, hiche lai mun a hi na katoh ding le sum ijat neipeh ding ham tin adong tan ahile. Hiche nu chun, $80 kapeh ding ahin, neh le chah free, room free hiding ahi tin asei tan ahile. Jay in jong numeinu koma chun, permanent a na katoh ding ahi atin hiti chun, a room a chun apui in pon ho akilhoh lut lhonin, hiche chun, box khat a ahnou hi ahin pe tan ahile. Ama jong chun ahnou chu aga ladoh in, Mary akhut a chun akhoi in, Mary koma chun, ahnou ahi atin, akhut a chun ahnou min chu aga jih tan ahile. Mary in jong ahnou amu lou vanga akhut a akhoi khah jeh chun, atha anom in akipah lheh jengin, amani akivop lhon dan, akihou lhon dan, akisinsah dan lhon chu, hiche in neinu nungah nu in amu a chun, athanoppi lheh jengin hiti chun, amani komin hinkho ahin manin, akisinsah nau chu video aladoh jin, YouTube in post abol jin, Jay in jong hiche lai mun a theiga hen lang thil ajat jat chu, Mary chu akhoisah in, amin ho chu akhut in asut jin hiti chun, ahil in ahile, Mary jong chu akipah lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou hin ama jong restaurant thupi tah khat hi an ne ding ache tauvin, hiche a chun, hiche a in neinu nungah nu phone call chu ahung tan, ama chu phone in aboi tan. Mary in imacha ajah thei lou jeh chun, Jay jong chu Mary bang bang a chun, ajah ho jong chu akijah mo thu asei in ahi. Phat chomkhat jou hin amaho jong ahung potdoh tauvin, ahung potdoh uva chun, songkhol khat hi achoh peh uvin, hiche songkhol a chun, watermelon lim hi aum in, hiche Mary in akhoi khah chun, akipah lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jay in amasa a ju adon a, aloipa ana voh chu. Aloipa chun aloi ijat ham ahin kipui in, Jay koma chun ahung uvin, Jay chu apuidoh uvin, voh kit in avoh uvin. Hiche pa chun Jay koma chun, nei voh chu kadon da ding nakisah ham? Hoilai mun in kisel jongle chun kaholdoh mo lou ding ahi. YouTube a video na upload jeh jeh nauva na location na umna kahet ahi. Aban hitia hin hung um kit na le phalou ding ahi. Hiche lai mun a hi katha nom jongle katha jeng thei nahi atin asei tan ahile. Hitia asei chu Jay chun agel in ahile, that tah bah jongleu, anungsanga akithopi ding, akapi ding aumlou dan chu agel in ahile, apuna lheh jengin ahi. Ajeh chu ama jong hi single ahitan, anu apa aum tapon, asopi u anao umpon, ama changseh bou hi ahin ahi. Hiche lai chun Jay gari chu atolmang peh tauvin ahile, Jay koma hin gari jong aum tapon, sum jong aneipon, hiche chu lunggel nommo tah in aumna in lang chu ajon tan ahile. Jan hi jingkah a, hiche lai in neipa in bel avetna chu alungthim jeh chun, agave paipai tan ahile, bel sunga chun sum tamtah pi hi ana um tan ahi. Hiche pet don tah chun, numeinu chu ahung tan, numeinu chun Jay koma chun, kapa le Mary aum tapoi e tin asei tan ahile. Amani jong lunggim tah chun ahol dingin ache lhon tan ahile, mun khat hin ana um lhon tan. Amanin jong amu lhon phat na chun ache phei lhon in, achanu jong chu akapum a chun apa koma chun, He pa, ipi bola hitia hi nache nasei louva, namo potdoh doh ji ham, neisu lunggim e tin asei tan ahi. Jan ahung hitan, Jay jong chun, Mary akhankho ding chu agel in ahile, ama in sum la nei talou, imacha anei lou chu, ipi ti mong mong kakhou kha a, kahinpi ding hitam tin agel in, alunggel anommo lheh jengin. Mary in jong Jay chu ave in ahile imacha asei thei lou vang a chun, alungnat dan ahet jeh chun, amai lah chu achul peh in alhep thei lou vang a chun, alhe mai mai in ahi. Jay in jong Mary aumchan chu ave in ahile ama jong chu ahung kapdoh tan. Amit a mitlhi ahung potdoh phat na chun Mary chu akhut na hin amitlhi ahung potdoh dan thu, akah dan, alungnat dan thu chu ajih in ahile Mary jong chun ahin hethem tan. Mary chun mi alungnatna akah ahile amitlhi ahung potdoh e ti chu ahetan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, hiche laiya in neinu nungahnu chu Jay teni room chun ache tan ahile, Jay teni chu ana um tapon, insunga chun letter khat hi ana kidalha in, ama jong chun aven ahile, a in pang uva sum um thu chu ahin, kala poi e tin ana kijih in, alangkhat a Jay jong chun Mary chu apa koma athah agot chu ahin, hiti chun apa koma in apui tan ahile, apa chun akivah nom tapon, dol khat le nehthei hoi achohpeh in adalha pai tan. Jay in jong adalhah jeh aumlou jeh chun akipui in hiti chun train in achepi tan ahile, Mary jong a itih a kona train a tou khalou, hiche nikho a atou chu nom asah in hiti chun akipah lheh jengin ahi. Jay in Mary hi asin jou lou ding, avah jou lou ding tah jeh chun, ama koma aum sanga chaga ho umna muna aum ahile, hiche a chu anopsah joh ding agel jeh chun, chaga ho umna muna umsah ding atin apui tan. Mary chun akihet phah pon hiti chun touna chunga chun akitungin kipah tah in aum in ahi. Jay in Mary adalhah ding chu a-it lheh jengin adalha nom pon ahinlah alou theilou ahi jeh chun, hiche nikho a adalhah ahi, ama dinga jong amun ahi, ajona pen chu hung hi ding ahitan agelin ahile, alhalel lheh jengin, adalhah ding kon ahin, adutah bread jong chu achohpeh in ahile, Mary jong chun kipah tah in akilah in, aneh in hiti chun adalha tan ahi. Hitia adalhah chun Mary jong chun kipah tah in bread chu aneh in, alunggel a hi, Jay hi kakom in um inte ati chu ahin, ama jong chun aneh in, chomkhat jou chun akom chu amai tan ahile, Jay chu aum tapon, Jay amu lou phat chun alung adongin, akhel langa umte hinte ati kit in hiti chun akipatdoh in, bang ho chu akitu in ache che tan ahile, kot na hin aga kiting tan ahi. Kot na akitin a, Jay akhoi khah lou phat na chun, aman jong, Jay in eidalhah ahitai e ti chu ahepai jengin, angai lheh jengin lhasetah in akap in, kot chu abeng tan ahi. Phat hichan, anu in ahin sin sanga chun, Jay joh chu angai joh in, a-it joh in, ahom tho joh in ahi. Hiti chun ama jong lhasetah in akap in kot chu abengin, alangkhat a Jay in jong Mary chu adalha jou mong mong pon. Phat chesa a kivop hon a kipah tah a um hon ho chu ageldoh in, dalha thei talou a chun ama jong ahung kinungle kit tan ahile, kot panga Mary ana kap chu ahin mu tan ahi. Aman jong Mary akap pen amu a chun alunggel ahin, phat chomkhat hijongle ahung kivopna sung hon a, khoja lou, khohel lou, sin hahsa tah ahi vanga, atamjo kipah tah hinkho ahi mankhom hon chu agelin ahile, khohel lou, hitia hi ipi ti kadalhah jeng thei ham tin, ama le ama themmo akichanin, kot chu ahongin, amaiya long mitlhi chu athih hulpeh tan ahile, Mary in jong, Jay ahi chu ahepai jengin, akipah lheh jengin, akipah valna langa chun, Jay chu abengin, ipi dinga neidalhah ham atin, akhut na chun, amitlhi lon dan, alhasetna akap dan chu, ama in ana hilna bang banga chun, ajih tan ahile, hiche Jay in amu a chun, apo jou mong mong pon, ama jong amitlhi apotdoh jengin ahi. Hiche jou chun Jay in Mary koma chun, namin ipi ham atin aman ahil jina banga chun, akhut na chun adong tan ahile, Mary jong chun, kei min Mary ahi tin akhut na chun ahin jih tan. Hitia ajih thei jeh chun, Jay chun akipahpi lheh jengin, ale kei koi kahi ham tin adong tan ahile, Mary jong chun akhut mama a chun, Papa tin ahin jih in ahi. Mary in Jay hi apa banga agel jeng chu ahin, Jay in jong Mary in hitia apa banga agel chu agelin ahile apuna lheh jengin aman jong Mary koma chun, tunia kona hi kadalhah lou ding nahitai, nang dinga kei hi napa kahin, kei dinga nang kachanu nahi e tin akol tan ahile, hitia Jay in Mary akol chu Mary chu akipah lheh jengin ahi. Hiche nikho a kona chun Jay in jong Mary chu lhakang talouvin hiti chun phat sehna cha bang hin ahin kisinin hinkho ahin manpi tan ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kitah kahsen ana ngah jing uhite.